Hiya, dwi'n myfyrwyr blwyddyn gynt yn astudio treian o fy nghwrs marchnata drwy gyfrwng y Gymraeg ym Mhrifysgol De Cymru ar hyn o bryd. A dwi'n deall bod hyn gallu fod yn amser eitha anodd i rhai ohonoch chi wrth geisio penderfynu ar ba cwrs ydych chi eisiau wneud, ond ar ben hynny, os ydych chi am wneud e drwy gyfrwng y Gymraeg. I fi yn enwedig oedd hyn yn eitha sialen sy'n wneud y penderfyniad, gan taw fi yn unig sydd yn gallu siarad Gymraeg yn y teulu, ac efallai bod rhai ohonoch chi yn yr un sefyllfa a fi, ond yn wir, sdim angen poeni, achos bydd llwythi o bobl eraill yn y brifysgol yn yr un cwch â chi fyd. A trwy ymarfer, mae fe'n dod yn llawer haws. Mae yna llwyth o gyfleusterau a chefnogaeth ar gael o'r coleg ac o'ch darlithwyr yn y brifysgol. Felly, wir sdim angen poeni. I fi wedi cael llwyth o brofiadau newydd yn barod megis y siawns i fod yn lysgenad. Dyn ni wedi bod ar tripiau amrywiol a cael socials gwahanol hefyd, so chi'n cwrdd â loads o bobl newydd a mae wir yn peth gwych i wneud. Yn amlwg, mae yna'r ysgoloriaethau ar gael fyd sydd yn help mawr pan ych chi'n myfyrwyr mae unrhyw arian ychwanegol wir yn helpu a'r siawns i gael y tystysgrif sgiliau iaith sydd yn gwneud i chi sefyll allan pan dych chi'n mynd am swyddi yng Nghymru. So, wir, mae fe'n gyfle ffantastig i chi, felly pob lwc wrth wneud y penderfyniadau ac ymarfer cymaint ag y gallwch chi achos mae fe wir yn wneud y byd o gwahaniaeth.